Sai, sai, sai. Lungvai thohna um e. Ka lha jou poi, hung ahi chu lou. Jairo Kips lou bu a na um khat hai sopi hi chu. Cha ka ga ki um got hi. Zeno Baite family upau. Kong chu ka lunghel val jing e, ipi pi nan bol ji ham. Nei lunghel diu ta chu. Mun dang dang a um ho na. Asat dan dan chu ipi kisei da hai mo. Ka lungvai doh e. Chadu hap rega chai pati. Yo le ki kilha. Khat val ki ning te. Jamisa, Jamisa. Hat val jing e. Ui. Ui, hat dan dan chu ipi kisei da hi mo. Jairo Kips mukbang hin bol loi o. Nga lel ahi. Ok. Mukbang hi kijou hen lang nisih in kibol jou le kiti hi ana. Jongle mukbang hi eiti nisih a jo chi hilou ho. Sum ngai a, sum um lou le upai um lou. Nisih a kibol nom a khat vo kula lutna. KG 1, KG 2 ga at lha ji la um ji lou na. ZNO Baite family, upau Thang na kam ji lou ham, ka kam ji he e Thang he. Lou lang jong hi kihung vil man behseh ta lou lang lou he. Thang kam lang ho he, bol jong kibol lou ho. Hui hat toh, nisat toh. Lingcha Khongsai. Hai. Chan tin. Network kisuh nai mo, phanam kichi nam. Tula chu ahi thei ji hin. Odot, odot ji in. Tuni a hi, kichi ahi nam, theng ahi nam. Pui hat behseh jeng a ho. Lungsung lengnu. Lhingcha Khongsai thanop nop na um ji lhon e, hung machal jing lhon in. Kipa um e, kipa um e. Hui hat behseh na. Anna, nangma ma na pon tho e, kipa um e. Phuldoh loi jingin, phuldoh loi jingin. Ka bu jong hi phit lhah chai di ta. Kichai mai mai ta. Chunglang sisi vah lheng lhung in. O ka si lang among jou poi, mil jou nangem i sen khan khu. Tang pasi lung a lang e, gul dei i khan khu. Chan nei lungsetna. Hin dia lom lou kisen ngaina. Lamdang kasai nei lungsetna. O ngai um pa hoi. Ui, hat behseh na bel to jong pate liu thei ji. Asat vang he mel si liu te na tu la hi. Ole iti na sa uvam, akhusi na um nalai uvam. Dapsa na um nalai uvam. Sa behseh leng. Lai ka chunga jong hi helmet khat aum e, helmet hoi tah khat. Bulletproof helmet. Sot peh a kikoi hita hi, lou buh gei lai ana. ZNO Baite family, upa u ka u nu ajao ta hi pen ama hi. Choma kon ahi tai. Chom choma ka kon hon ahi tai tuni. Sui hat behseh jeng a. Min loi, min loi in. Chai, chai, chai. Ngalel na hi. Lei in tau mo hui hat khu. Ahi ti. Go, go, Haomin, go. Ipi na bol ji ham. Mun thi ka sat ji hi ho. Go, go. Mun thi kung na ka sat ji e tu la. Ka khop mama jeng e. Ka khut jong chen suh ta. Chi ho hi ve tau. Ka khut jong hi ti ta. Ka mun thi sat na. Chi. Chen chai ahi ta hi. Ahi ti hi nge ong ka khut jong hi. Blade na ki mun tin kijih ke kijih kau bang hi ngai da vet thei jong hi ta hi. Mi smart ho na. Mi hao ho bang chun akidah mai thei hin ka khut hi. Ahivang kei a hi jeh in ka kidah dih hi na. Koipi thei la hi lou. Ahi ti jeng e mun thi kitham na hi. Khut he jin jin an. Akha toh, achen toh, akop jeng e. Akhohna um poi. Ahi ti chu jeng e na. Live chu. I khut chen deh duh jong le, i lungthim set lou pou le khoh he na. Hung phuldoh na na e. Phuldoh, phuldoh. ZNO, Upaucha ijat nanei lhon tam or school hoilai a nakaisah ham? Cha hi li kanei lhonin, abon uva hi khosung mama a kai uva hi, ali uva hi. Leiset hinkho jan mang tobang, tuchan a dei. Jani a thei jong, jani a kan neh mo kan kipoh hi a iti ding ham. Neh thei hi nalai ding hinam ole, asat toh hin ana ning ding ham kahe. Mo neh neh ding hi. Jani langa ka neh mo a, sa ngoi deh jeng ta hi la. Singra hi a, samosa, avanga ka neh chop thotho, bang ka gilkel a. Neh chop le kichai. Thi lou pou le. ZNO Baite family, nachate ho lah a nakithopi thei lhon um tam? Kithopi ti chu neo neo a na ga sol le thei chu um tai. Toh le tham ahilou le sum le pai holna lam chu ahipon na. Chapang alen pen khu 9 asim hin, bana nu khu 6 hitia khu. School kai uva, anao neo pen kum 3 hung lhing nu jong khu tukum ga kai pan ahin, ama sin toh khun akop man a kia hi. Ka kimanchah chah u hi. Chomkhat beh hi go ju tele kiti ngap bou ve. Leiset got toh, asat toh. Phalbi dap hi ngap ngap joh hi ka thoh thei joh a. Sat vang hi ka thoh thei lou hi le. Ka lungngol doh jeng, ka luchang na doh jeng. ZNO Baite, alen pen chu aim and life pi ham? Kisei chet thei lou lai hu chapang ho ti chu koi kihile na, chapang ho hi ei hile, ei jong i chapan lai hile, tua farmer kihi vanga hi na. Ei gel chu tam hi a, tua jong hi sei banga alen nu jong khu hichi lai stage ti ding ham khat khun apha lai ta hi a. Khatvei le sports lang ti ho. Atam jo a vang khu, ama vang khu. Sports langa khu lunglut thanom. Football numei hi vanga chun football lang chomkhat jong chu sei sei a. Ipi pi hi le lekha ha sima na sima. Hut khat na na lekha sim na jo lou le tulai chu ipi kibol hen lang ipi hi jong le na. Nao e sop di hi jong le lekha het ngai hi ti chu kiseipi ahi a. Tu ta di a dinga. Lekha het chu, lekha sim lekha het chu apul pen, apatna pen na. Ipi kibol gu jong le, business hen lang, private a ipi hen lang, government ipi a jong le lekha sim a het phot phot le chun. Khonung chan gei a ihin kho a chu na. ZNO Baite, ahile nang na jinei masanga ipi na lunglut pen ham? Kei hi iti sei ding ham, lunglutna pen mong mong ti hi 100% ti hi ima hi ana um thei behseh lou, iti sei dem, kei hina ama hi ka gel gel bol jing ho kana hi, hi a chun a ka neo lai a ka lungput pa hi, pa chu iti sei dem, kan chepi den den khat na um kati chu football peh halang kiti jong le ka jao chop ma ka bol jing. Bol kit le chun ka lungchang po po a hi ka cha a hi le chun hithei khat um phot kit. La sah lang ho lunglut kit le chun la sah lang jong chu tia chu ka bol kit jing. Thip thip lou pa chu chom hi a. Ga tot le ho, tot lang ho, ka lunglut jong le tot lang jong chu ka bol kit jing, loi le gol la, nu le pa, u te lah thu um lou a na, tot ho. Chavai ti ka na ka bol, tia hi ka bol chop jing. Khat na chu na ki um jeh a chu iti sei ding ham, lunglutna pen 100% a khat pen pen na kipe lou hi a chu na. Professional la ga chepi di mong mong ti tham ti pa chu um doh thei lou khat na. Chomkhat jou a chu Bible sim ding, Pastor Evangelist lang ti ho hi lunga hung um kit. Hitia chu phat hung che che a hile na. Het pha lou be ti din din farmer lang na ka hung chu hitai. Ahivang ka lunglhai sel. Farmer lang chu le practical toh theory kikop jeh hin na. Len pen chu ZNO. Na lou bu vai kiloi chu bong e le changpol jao em? Bong e vang he jao he, changpol vang he jao a. Chi chu ya na changpol toh. Ai pi le chun cha ga don u ti o. Golar, welcome back, welcome back. ZNO Baite, ka lunghel val val jing, mihem hi akithudih pou le mi ngailut kichang hi. Adih e, na sei dih e. Mihem hi na bol thu a i hin le ei jong kinoh pha. Mi jong aning kihel, ei jong i ning kihel. I hin hin a chu i hin le na, chi pa chu. Leiset chunga dia mihem hinkho a dia na vah pen hitai. Chi jeh a hi kei hi tulai hi iti sei ding ham mi chu, social media ho manchah jong le anopna lai lai bou mi vetsah ding ti hin, kei vang chu i hina dihtah pa a chu na. Anom jong i nei jong vetsah ding, i nei lou jong vetsah ding chi khat na chu ka chepi jeng hin. Na vah sel e. Pipi le cha ga don u te. Ka neh thei jong hi jani a, ka neh mo lui kan kipu he a. Neh thei dan dan a chu i neh diu hitai o. Kho na um put. Allah. Ka ten, ka phone tun ne jong hi ipi ti ham. Lut hu go hel hel. Lon le, lon le. Ai, thei mong mong lou hi le iti ta. Lekha kijih ho jong ana um leu ta. Ka neh thei a. Neh chop ding hi nge o. Sunggil kil o me. Sun to sau sau te. Bu chun ne me chun u hin kho lha ven. Sa behseh na mei ka ki-oi. Ka kho si a. ZNO. YouTuber lah a hi nang hi ka ngaisang pen khat nahi. Lunglhadai louvin hin bol jing u. Ok. Kipa me, kipa me. Nangho jal a. Uish. Ui, lang lang jong chu kameh kha hi nang e. Hin, hin. Ka phone jong jong la thip ta. Nangho jal a i thaset kom jong le, i kitilkhou jeh a hin kibol bol ji. Kamit peh doh jeng e. Pung khat lhing lou lai. 12:48 hem. Sa behseh nana. Nisa hat khoh set hi chomkhat ga lha ji lou le. Na i toh jong le i lungvai jin tin i mit ho na ji ana. Chomkhat nisa sa hi, nisa khoh set teh tah hi ga lha ngai. Kani khop ta hi, kani thei jong chu. Bei pai ta. Kipan lou lai a. Asihal gei a don khom ding hi. ZNO Baite, eiho Kuki mite thu chi asei gul chu kha lou gul gu he poi ti ahi. Ahi lhom lheh nalai jeh e bu yo he upau di nase. Di mama e. Genthei nei le ipi le na thil chu practical tah a toh, abol kha, atoh kha, ahe kha chun ahet hin na. Ahivanga mihem chu akibang kit pon. Gul len achu kha lou hon jong, agu he jong mihem um kit ajeh chu. Thil mihem kibang lou hin na, kon khat chu. Mi gentheina, ahilou le mi kana lhisona, ahilou le min thil khat abol chu, ahah nop ding dan pa, agel a hethem theina mihem khat jong ni, ti chu kibang lou he. Gul in achu kha lou, gul gu he ho bang chu, mi ching khan khu he, mi pha ti ding. Kennedy Kipgen, farmer he pau ipi naneh ham, as, kaneh acha hite, plastic he, kakigo a kaneh lou chet gu va na hitai. Jani kaneh athei neh mo, tuni kaneh kit na vo henu. Hilai ka a hi um den a hiti. Gilpi sung lang dep kha man hi in ti. Cha hi ha thola thola. Sung po le va thol ding. Cha. Kei vang cha kadon jong le, juting don a kadon ji. Juting kana ha don behseh na. Tu gei a cha kadon jong le. Group, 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 group kati a kathol jeng. Kinalsah tah a. Kam khat khat na kade dot dot lou. Khut khat na kathol chai. Ipi na natoh ham bro. Mun theh kung ho kasah thei ho. Achi ta hi kati bro. Kakhut jong chen ta. Blade na kiat chen chen bang jeng mun theh katham le na. Ahi ti hi tai. Chomkhat. Thingphung lim noi hui la in um u te sa behseh jeng. Amu thei ta he. Huilhi nem nungin, chitin namtin abom. Ra, ra, ra. La, la, la. Ka ngaisang pen e. Ka chunnu gamlei, ju le vaten jong, jaila na oi oi jing. ZNO, upa wei le itia chu nang jo jong sa phung a. Kal le kilom a ka unu jo nu ka sa ham ka het nom chu. Na het chu da kei ka kal le ka ki o den ji a. Ka boi den ji. Ayo le ki bol bol le phung puma ei phu thu ka ua. Gimnei o li o hoiya ka o o. O na di um lo. Ka o hilou chu. Ka boi a na hui hat val a. Ka gon behseh na ei mut pheleng a chu ja a chu. Thingphung khat ka kituh a ka ding. Julei hon training ala nau. Lai thing lung la ho hi. Lai la hi. Julei tama tom ji hi. Gimnei in jol le Meitei kho valut in nate. Hoiya Meitei kho lom lom kivalut de ham. Kivah vah jong le iti nikho a ga kivalut de ham. Ayo le Meitei kho in ga kivalut hen lang. Hello guys, ga kiti lele kha le na. Bong sagi in so di hoiya. Tia chu i kho i lou sel lou di he o. Nang na gimnei behseh na. Hi jat jat in. Lai ho a hi tui ahung um kit loi di hi nga le um e. Chu dum dum a. Hai, Laiphung noi chu nom pen di dan. Jet hen o, baite. Upau ka unu toh na kingai lai, na kingai lai a. La na ngaisah pen chu hin sei o. Ol koi sah ham. La lang jong hi, la a lunglut kihi jeh in na. Ka ngainom pen mong mong. Hiche pen chet ti hi ka sei thei ji hin. La lunglut mi kihi jeh hin. Ka ngainom hi tam behseh in na. Tia chu Luncha, Luncha sah ho le Samuel a ho khu na. Na kiha ngai. Sah jong na kiha sah ni. Silung lhaina chamkim deh lou. Lanu ijat leng khom jong leng, ti jong khu ka ngainom. Nang bang ka silung ei nem um lou, ta hi bang chang bang nei khen hi. Hui ahung thip na ni e, sopite ho. Tuni hi kiche ahi nai mo, khat chan na sei hih uvin. Ajo le, na o dot dot, na pol dot dot kit le. Network kisuhmo behseh na tulai chu. ZNO guitar na kipoh ji di chu la. Kipoh nom um ahi a, ei jong kipoh lel khe ta hi ti a. Guitar jong i khandon lai. Upa ho thusei ga kitho le, i gollhan lai, i gollhan hinkho i man sung sese. Guitar putna a kichai. Jan khovah vah a kipu. Loi le gol toh i val le kei chu. A guitar tuma chu thikah a eipeh doh uva na. Ka o khovah vah ji he guitar chu. Tu beh beh a he. Poh thei thei na, me ho joh, joh thei sum mu na thei ho joh hi. Kipoh nom ahi tai. Kimsi Chongloi. Na mel kimusah tai te. Kipa um behseh ni tabang thuthot nan nei chu. Aken ba nei mu chim diu hitam kati a ka kiphat lam ji a na ji a chu. Gam le go ho jong kan kap ji a. Ka kiphat lam ji chu tah ba na. Thei di sah di ka hol toh. Naho toh um khom a, himai tu a kihoulim dan a ka um ji a, ka mel ka musah sah ji le jo le hin khat touvin. A hoi dan dan a in ti diham ka ti in tin na. Chi a chu chi chu ka ga nga jap ji he. Na mel hin kimusah in, hung houlim jin na ti diu ho jong chu naho a kona kijah ji lou le na. Ei chu i mel kimusah sah a i pao le. Ajo le, khat tou chun. Eiho hina, ei mite ma hi i phun chil thei uvin tin. Chi a chu mi a phun kah a ka ti a. Kan bol ji he. Ka mel vang chu ka dam sunga chu. Khat dam sung phot ha chu na mu mu jeng diu. Ka o jong na ja ja jeng diu he. Upau High School. High School a na sim ham? He ngo, high school a ka sim he. I studied at high school in the name of Living Water High School. Mukbang bolna di mot do ho jong hui hat behseh na ke achai ta. I hui mat mat uva i bol lou le ve tang. Mot do jong bei gu ta. Hui in amut tel gam ta. Mi hao ho. Plate kong hi a na chu. Neh chai le jil tumai le mang le. Neh kit di ting tha hat sat kit ni. Ni Moi Vaiphei, nangni channel bou ngaisang mi nisin mukbang hin bol ji hon o, na loinu na hou na ji ka ngainom ji e he o. Kipa um mama e Ni Moi. Ahin nisih a hi akijou ji poi e na. Mukbang chu nisih a hi nge, an che, an kam, i me kihon ho, an phui poh ho na, chu ho chu hile, nisih a chu kijou di hin. Sa du nga du akihi jeh chun, sa le nga ngai teitei in. Khat bong hung lhai le, khat tu tang a, aphe hoi lai lai a tha thei jong hilou. Khat voh kul a, chop lutna, kg 1, kg 2 jih lhah thei jong hilou na. Henge sa le nga a lop lou kile vang chun na. An phui poh ho po. An che poh ho chu mo bol bol thei nisih a mukbang bol, mukbang tia bol thei hin jong le. Kei hi sa le nga ngai teitei jeh in nisih in ka bol jou ji poi. Eiti. Mi chaga, mi genthei, mi lolgeng, tap konga kolbu kithai poh kihi jeh in na. Hoilai a na sim ham? Hoilai a, amun a na sim ham? Mun ni langa ka sim e. Mun ni, mun thum langa. Lai a li mi hin ga mu te. Hai. Kimsi Chongloi in, na mel kimusah tai ti ati. Ka mel hi kei nei mu chim diu hitam tia chu. Kiphat lam na le jachat na le kisun lel na chu kana dim hin. Hijongle, lanu Kimsi iti diu ha. Nu Lun Kimsi iti diu ha. Na mel kimusah o ati jeh. Na umna lai hi nai mo? Lanu Nu Lun Kimsi. Phaten nin ven. Nek so khat beh tu ka kilo am na ve. Ka mu thei ji ta ha. ZNOSA mu phat u le ka u nu khu bol peh sa diu ta mu pau. Kho lo. Bol peh sa di na tiu jong le na. Kung fu bol sa di na tiu jong le kho na um hi wrestling lang, kung fu lang. Ama khu, anunga alai a themkhat, thil neo khat hung kipel jep hin na. Ama khu, sipai, army lang ti ho, police lang ti ho na. Ho a na try jong na try jong na vang a. Ti sei na ma boi jep sup khat na um jeh a chu. Ana hi doh jou lou ti di hi tai. Nan gon to le bol peh sa di hen lang, volley peh sa di hen lang na. Ipi jong le chun. Bol sa thei hoi a kho na um poi. Ni phat sia ka video ve jing a, hilou le ka live hung lut jing ho hin. Ka lim ka mel jong hi, amu chim, ave chim jong um mai thei tan na chi a chu ka la la le hin back camera hi kan man ji hi. Hi jong le. Lanu Nu Lun Kimsi Chongloi, na mel kimusah in iti na ma hi. Pot doh ham iti ham ole window a kon a in vet hi tho ham ka he. A ekso khat tu toh hilou le aloipa dongma ti dam na nupi ahi nunga ahi chu ka hepon. Kana kilo kha hon jong le ti a chu. Ta sam nang ko bel bul jong le na ko nang chit chu jong le ga kihui. Eimi album tho ho dan a chu. A bom tho chi hi a. Jing nikho le i dam uva le vang hin na, khatvei hi. Chulai ho hi cutting ti dam na. In bol lha diu hi, ti lou le. Mukbang i bol ding le, lai ho dunga chu bumal, memal ho hung nat le, nan kidah mai thei na lai jong. Liau lha diu. Chi jong hi, hapta seh tabang a hi kei hin. Hapta khat kahal tabang a hi sam ho lai ho hi ka vo ka hi hin na. Vang sa hapta khat kah chu chu um pai kit ji. Ngei mul ti dan a. Chu chu kei chu ka mul tam ahi jeh in na. Theng theng in kisei le. Henkhomang Haokip, sopi na pon tho e phat sia lou na pon kahin kipapi e, kipa um e. I dam a lou i kot na hin chi hi hinkho nom pen hi jeng in. Tulai dih dih hi lou i kot na, lou mun gamla ho, thingphung tamna lah ho a hi i um joh le nom khat in aum in na. Jingkah vai kon kah a khu in a i ga um seh seh jong khu ha kati jo ei kihul. Ei kihul, Mizo kukal a ei kihul bang jeng ji. Asat ji khu na. Chang man chang lha kihul a ei kihul jeng. Chua khu lou lang ho hi hung doh a gamla thinglim noi ti ho a hi um a hile na. ZNO Baite family ka ve chim thei poi upa, okay. Kivet to to jing thei u he. Net pen i nei uva battery i nei phat u le ka battery vang hi. Are 27 bou ka nei ta hi. Battery jong lhou lou. Hi kei hi ka gelpi pen na, ka boina pen hi adang hi pon. Iti le, camera hi, phone hi i khel doh thei diu ham ti hi ka gelpi pen hi na. Phone hi kan, Pathen in phasa i dam uva kan khel doh thei le vang chun. Phat tah a video in sem u le na. Avet chim thei lou diu tai. Tua jong chu, video ho jong chu kibol ji nai ahi vang a chu kisei ta ham. I phone hin ato, apo lou ti ham. Ahi teng le hin. Kah kah le hin i lunglutna jong hung thasam ji in. I lunga video ga bol ding hoi tah tah i geldoh vang a chu i phone camera ho in ajo lou ti di ham. I lunggel bang hi lou teng le na. Khatvei vei le kati, ti khat hung i thasetna kom hung um ji in jong le. Kei phone ho hi mang leu chun atheng pen a kasei hi. Video hung na sem nom lou. Kei kahi jeh a. Kati a hi, thil khat i bol ngal le kicheh a bol ding. Tom pan ding. Kiha bol ding, kiham bol ding. Ti jeh a na tu gei a video hung ka sem sem a pan ka la lai hin. Tulai sa tamjo mi nungah chapang gollhang ho dih dih chu. Phone man tam tah tah. Khangpu jong chu hitan tin na. Eiti chu ni le phone man tam tah kichoi hi jong le chun, phatah a content ho sem hoi a. Video chu phatea lunglutna i bol a i pot ho le chun, bol ho le phone hoi phone pha jong kiti. Ipi chu hi jong le i dam uva phone in khel doh jou le vang chun. Nal deu deu a in bol diu tai ka sam jong. Lumui a kan kiche di ham. In sei sau sau ka kilom di ham. Iti di ham. Mister Lhungdim he pau asa e, asa mama ye ni. Sa behseh jeng ipi kisei di ham. Tia hi adang hi ka gel ji lou hi kei hin. Kokhuh khat hi lai ding. Plastic a tom ding, tui kilha lut ding na. Lai a chu tou ding. Lai kei hi de ding. I lu lang seh seh, i mai seh seh dosah ding. Chi bou hi ka lunga um tai, lai ta. Asat hi vang val behseh. Go hung ju kit le hen. Kihe kit lou, hung ju lha kit ngal le. Tang lou a ju ju ding iti ding ham na. Network vang chu tuni chu hoi tho le kilom nai. Kei a hi 5G kiti ahi. Adim set suh jeng ahi. Tulai tah hi sun imut se ho dinga vang chu na. Lungngol leu leu a imut na phat hitai. Kasam jong hi hul bai dan dan hong iti hitam. Ahi ti hi. Sa to. Kichem ngui di kati ji le. Kaloinu khun avet ta ji ana. Kichem ngui hen nang dul kengin. Ludul kengin mukbang hin kibol le iti diu ba. Na vet nom diu ha, ole na lung u hang diu ham kahe. Den, den, den. Thil ho jong mit lou lai. Chong le pung ho jong mit ban hi lai e. Hui ahat ni leiset a hin. Milong gam khu hile amaho khun. Rai king ho khu Milong gam tai ana. Chu khu le amaho khun gam khu ahal thu mong mong. Alang sisi mun tin jong khu vom soh hi ngai tai. Akah lona behseh um lou tai. Niseh le. Tua jong khu imu thei di ba ha. Ka S57 a hin ga zoom kit nge o. Gao bel bulin ga zoom kit nge chu khu ne. Lai a chu khu. Chu lai khu do, khu de du kit na. Milong ho gam hi lang. Tin hi foot vom hi tai. Kati ka zoom hoi dan dan chu tola. Si mi kijot ho jong kimu leu jeng. Tua vang phone kan khel jou jou le vang ong katen. Langkal langa Milong ho e tha jong in vet diu tai. Gamla e tha um jong le. Zoom in bol diu. Kap diu. Chulai hi touna chi hi na, tua ka touna hi kana do hi na, lang hi bu pam ti di ham lai a bang to hin ka nan be a. Chulai a chi hi kana do hi a. Chu jong a keng ho ngot tha su pha na ne chim tha tai. Bu jong hi tua hi kei hi ka lung boi. A thah mong mong a sah phat di ham ahilou le repairing bol di ham na. Ti ho chu. I dam le in vet vet diu hitai. Hi nge na kilou hon e. Milong tu jing ka YouTube ka ga vet le. Milong mukbang bol khat ka mu in tin ka chop mang di chet kei ka kihisa. Ka kilo hon. Ka kilo hon dan dan chu ka vet chu. Ka ga mu ma hi ti ka ga tol tol le. Chi chu kan mu doh kei ka hi kihisa in tin. Video chu ka ga vet le he Milong ho khat ni a ka nuijat dan dan chu. Kilo ka sa, ka kisa behseh na status a ka ga koi a. Ka kilo hon mong mong e ve mong mong vin ka ti le he ha. Mi ja ham, mi tampi chun ka ba ni kilo ngut hon e ati va. Ka ti ti nui khom hi. Jong he pha ha, pha lou ha. Sun to jong chu na chai gam hui dan din sa behseh na. Koima hi a pao ngap sa um lou hi tan tin o. Kiong a sat to. Munthih kung, munthih dol a kithol thol ni kingoi deh ji ta. Ka battery jong hi 23 bou kanei ti sopite ho, ho jing in a. Ho lheh jing hijongle iba ilo diu ham. Tunia chomkhat sun iga tokhom nau, iga kihoulim nau chu. Hichan chu ni hisah diu. Phat um tengle nilhah katipoi, sun katipoi. Khangkim katipoi na, vaiham katipoi, nilhang kai kahepoi. Hung lut thei phat phat le, battery le internet inei pou le chun na, hung kihou hou kit diu e, olmo pou te sopite ho.